Uummannami erngup ajortinneranniit inuit isertitaminnik annaasaqarsimasut maanna namminneq sillimmasiisarfitsik atorlugu Nukissiorfimmut taarsiiffigineqarnissaminnut suliassanngortitsisariaqalerput. Aalisartup Mario Johansenip aarleqqutigaa nammineq annertunerusumik sillimmasiisarfimminut akiliinerusalernissani. Uagut pisuussutiginngikkaluarluta uagutsinnut tutsinneqartaat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi, siullermillu ajuusaarutigaara teknikkikkut aallartinnerliuaraluaratta. Innarluutillit illersuisuata innarluutillit angallannikkut atugaat naammaginagit Naalakkersuisunut ammasumik allagaqaataa attaveqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip akissuteqarfigaa. Tikikkuminaassutsip ingerlaavartumik pitsanngorsarneqarnissaa taassuma erseqqissaatigaa. Innarluutillit mittarfinni atugarissaarnerussapput. Innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen naalakkersuisumut taama kaammattuuteqarpoq. Tamanna attaveqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip isumaqatigalugu allagaqarluni oqariartuutigaa. Pingaaruteqarpoq ingerlaavartumik tikikkuminaassutsip pitsanngorsaaviginissaa. Nunatta iluani angalasut assersuutigalugu Kangerlussuarmut aqqusaarnerminni isaariakkut tummeqarpassualikkut ingerlasariaqartarput. Tamannalu timikkut piginnaanikitsunut ajornakusoorsinnaasoq illersuisup erseqqissaatigaa. Naalakkersuisoqarfik illuliornermut malittarisassanik januaarip aallaqqaataani 2020-mi atuutilersussanik nutarterilluni aallarteruttortoq Karl Frederik Danielsenip ilisimatitsissutigaa. Tassani tikikkuminaassutsissamut piumasaqaatit erseqqissarneqassapput sukannernerulersinneqassallutillu. Aamma illunik pioreersunik allanngortiterinermi tikikkuminaassutsissamut aalajangersakkat isiginiarneqarnissaannut piumasaqaat ilanngunneqassaaq. Innarluutillit illersuisuata innarluutillit angallannikkut atugarisaat pillugit allagaqaataa Kalaallit Airports A/S-imut ingerlateqqinneqassasoq naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Naalakkersuisorlu Kalaallit Airportsimut kaammattuuteqarpoq. Kiisalu Kalaallit Airports kaammattussavara sukannernerulersitsinerit piumasaqaatillu nutaat illuliornermut malittarisassani allassimasussat isiginiaqqullugit. Mittarfiillu nutaat naammassineqarpata innarluutillit atugarissaarnerussasut naatsorsuutigineqarpoq. Mittarfiit nutaat neriunartumik 2023-mi naammassisimaleriarpata nunap iluani katersuuffik Kangerlussuarmiit Ilulissanut Nuummut Qaqortumullu nuunneqartussaavoq. Atortut nutaat atorneqalerpata innarluutillit angalasut ullumikkornit pitsaanerusumik misigisaqartalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Umiarsualiveqarnermi atugarisat Karl Frederik Danielsenip ilanngullugit oqaaseqarfigai. Nunatta kujataani Qeqertarsuullu Tunuani angallasseriaatsinik marluinnik atuilernermi qulakkeerneqarpoq angalasut bilitsii akikinnerulersut. Tamannali illuatungeqartoq Karl Frederik Danielsenip oqaatigaa. Ajoraluartumik pissarsiat illuatungeqarput. Tassalu umiarsualivinni amerlasuuni atortut ullutsinnut naleqqutinngimmata angallassinermi pissutsini sumut aningaasat atorneqarpata naleqqunnerpaanersoq paasiniarlugu Naalakkersuisut ingerlaavartumik sulipput. Det er ikke så sjovt, når man ikke... Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu atugarliortut pillugit ajunaarnersuaqarpoq. Aaja Chemnitz Larsenip danskit kalaallillu nunatsinni isumaginninnermut iluaqutaasussamik ikiuigasuarnissamut ataatsimut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaanut siunnersuut uteqqillugu Folketingimi ammaanersiornermi oqalugiarnini ilaatigut aallarnerpaa. Ministeriunerulli meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu isumaginninnermi suliassarparujussuit uissuummissutigai. Taassuma Kalaallit Nunaanni isumaginninnermi pisariaqartunut tamanut Folketingip ikiuuteqqunissaa piareersimaffigaa. Maanna aallartitsivugut, tamanna aallaqqaasiutitut isigaara, siunnersuutigineqarsinnaasullu tamaasa tusaaniarniarpakka, Mette Frederiksen akissuteqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi ammaanersiornermi oqalugiarami utoqqatseqqusivoq. Meeqqat misileraatigineqarsimasut aamma Kalaallit Nunaata nunasiaataasimanera kingunerisaanillu Danmarkimut tatiginninnerup kinguaariinni ullumikkumut qanoq innera sukangasumik oqaatigai. Dansk Folkepartimi siulittaasup Søren Espersenip oqalugiaat uissuumissutigaa killissamik qaangiinerunerarlugu. Assersuutigalugu Kalaallit Nunaat USA-mit nunasiaataasimagaluaruni ajornerujussuusimassagaluartoq Søren Espersenip oqaatigaa. Aki-Matilda Høegh-Damili Espersenip akissutaanut killinneqarani akivoq. Aappavit batteriarlutit oqarfigippatit unatanngilakkit, allat aamma taamaattarput. Taava akueriinnassavara naamik, ajunngitsumik ingerlariaqqissagutta utoqqatsertoqarnissaa pisariaqartarpoq, Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Ministeriunerullu meeqqat misileraatigineqarsimasut utoqqatserfigineqarnissaat aalajangiusimavaa nangillunilu. Ataqatigiinnitta pitsanngorsarnissaa eqqarsaatigalugu utoqqatsertoqartariaqarpoq. Tassami suleqatigiiffigisinnaassatsinnut periarfissalerujussuarnut alloriarnerusinnaavoq pingaarutilik. Aamma nuanniitsunut kingumut qiviassagaluaruttaluunniit, ministeriuneq Mette Frederiksen oqarpoq. Nukissiorfiit Uummannami innuttaasut isertitaminnik annaasaqarsimasut sillimmasiisarfiit aqqutigalugit taarsiiffigineqarnissamut qinnuteqaqquaat. Inuillu sillimmasersimanngitsut Nukissiorfinniit taarsiiffigineqassanngitsut Nukissiorfiit KNR-imit apersorneqarnerani erserpoq. Uummannap tunitsiviini erngup ajortinneraniit angerlartiinnarneqartut sillimmateqanngikkunik Nukissiorfinniit taarsiiffigineqarsinnaanngillat. Vil det så sige, at I dækker ikke den tabte arbejds- Tassa ima oqaatigisariaqarpoq inuit akunnerit suliffissaralui taarsiiffiginianngikkisi soorlu tiimimusiaqartut. Altså, det, igen, jeg kan kun henvise til, at Taamaallaat oqaatigisinnaavara inuit sillimmasiisarfitsik attavigissagaat, sillimmasiisarfiillu uagut sillimmasiisarfipput attavigissagaat. Suliffeqarnermut naalakkersuisup Erik Jensenip ualilluinnaraa tusagassiuutinut nalunaarutigaa tunitsivinni sulisut namminneq pisuussutiginngisaminnik suliunnaartitaasimasut Majoriamut saaffiginninnikkut taarsiiffigineqarsinnaasut. Piumasaqaatillu ukuupput. Sapaatit akunneri kingulliit 13-it ingerlaneranni ikinnerpaamik nalunaaquttap akunnerini 182-ini sulisimanissaq. 18-inik ukioqalersimanissaq imaluunniit pilersugaqartuunissaq. Kalaallit Nunaannilu inuit allattorsimaffiannut nalunaarsorsimasuusariaqarpoq. Inuit angerlartiinnarneqartut aalisartullu tunitsivissaqanngitsut naalakkersuisunit taarsiiffigineqartariaqartut SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Siullermik ilaasortagut taamatut sillimmasernissaminut akissaqanngilluarluaasarput. Aamma taanna nalinginnaasumik atortuunngilaq tassa Danmarkimi a-kasseqarpoq maani nunatsinni taamaattoqanngilaq taamaattumik qumigilarpara taama oqariartortoqarsimassappat. SIK-miillu sulissutigaat sulisut angerlartiinnarneqarsimasut tamarmik taarsiiffigineqarnissaat. Taava naalakkersuisut namminneq taanna aningaasat-suminngaanniit aaniarnerlugit aalajangerumaarpaat assersuutigalugu Royal Greenlandi pisortat pigereerpaat, Nukissiorfiit pigereerpaat aammalu ilaatigut kommuni suliffeqarfiutaani taamatut angerlartinneqarsimassappata taava tassa piumasarissavarput aningaasarsianik annaasaqassanngitsut. Taava kommunit aammalu naalakkersuisut aningaasat-suminngaanniit aaniarnerlugit taanna namminneq aqqorluutigissavaat. Royal Greenlandimiit angerlartiinnarneqarsimasut arfineq-marluk Majoriamut allatsissimapput. Uummannami erngup ajortinneraniit inuit isertitaminnik annaasaqarsimasut maanna namminneq sillimmasiisarfitsik atorlugu Nukissiorfimmut taarsiiffigineqarnissaminnut suliassanngortitsisariaqalerput. Aalisartup Mario Johansenip aarleqqutigaa nammineq annertunerusumik sillimmasiisarfimminut akiliinerusalernissani. Aalisartut silagitsillugu ullormut 3000 koruunit isertissinnaasaraluarpaat. Tunitsiviilli Uummannami tunisassiunngimmata aningaasanik annaasaqarput. Akiligassalli uninneq ajorput. Mario Johansenip meeqqerivimmut illumut Tele-Postimut akiligassaagaluit akissaqartikkunnaarpai. Maannalu aamma sillimasiisarfik aqqutigalugu taarsiiffigineqarnissaq anguniartariaqalerpaa. Taarsiiffigeqqugutta inuit ataasiakkaatut suleqquneqarpugut forsikringip aqqutigalugu Nukissiorfinnut nallerteqqullugu taarsiiffigineqarnissaq. Innuttaasut namminneq erngup uuliaqarnera pisuussiginngikkaluarlugu akisussaafik innuttaasunut tutsinneqartoq Mario Johansen isumaqarpoq. Uagut pisuussutiginngikkaluarlugu uagutsinnut tutsinneqartarpoq. Taavalu forsikringip uagut isumagissagaat Nukissiorfiup isumagissassarasua. Mario Johansen Kalaallit Forsikringimi sillimasernikuuvoq. Sillimasiisarfillu aqqutigalugu Nukissiorfimmut suliakkiissuteqaruni sillimasiisarfimmut akiliinerulernissani ernummatigaa. Soorunalimi taanna pisussaassaaq. Sumiluunniit forsikringeqarluni ajutooraanik nalunarutigigaanni forsikringimut akiliinerusoqalussaammat. Uummannami aalisartut tunitsivimmilu sulisut kisimik eqqorneqanngillat. Uummannap tunitsiviinummi aalisartut nunaqarfinneersut soorlu Qaarsunneersut aamma Uummannamut tunissaraluarput. Nukissiorfiullu kukkussutiminnik akisussaajumanngitsoq Uummannami aalisartut peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Naatsumik oqaatigalugu Nukissiorfiup taarsiissuteqarnissani ersissutigivaa. Pissutigalugu aningaasarparpassuussagami assersuutigiinnarparput taanna siullermik oqaatigereerparput. Aalisartumut ataatsimut ullormut 3000 isertitsissutaasarpoq. Taavalu aalisartoqarpassuullunilu manna. Nukissiorfiup sillimasiisarfiit aqqutigalugit taarsiinissamut aaqqiissuteqarniarnerat inunnut ataasiakkaanut tutsinniarneqartoq Nuka Nielsen isumaqarpoq. Illit uangalu forsikringerput atorniarsarivaa pissutigalugu sakkukinnerusumik aningaasanik pissarsissutaasussaammat uanga illit naggataatigut akiligassanngortussaagama. Aalisartullu Uummannamiitut Nukissiorfiup maannamut iluarsiissutaa pillugu KNAPP-mi siulittaasoq ataatsimiititsiniarpoq. Eqimattatulli Nukissiorfimmut suliakkiissuteqarniarlutik Nuka Nielsenip oqaatigaa. Taarsiiffigineqarnissarlu pillugu eqqartuussivilersuunissaq aalisartup neriuutigaa. Naatsorsuutigilluinnarpara peqatigiiffiit aqqutigalugit eqqartuussivilersuuneqarnissaa aallartittussaasut allaqqussinnaarpassinga. Nukissiorfiit aalisartut isornartorsiutaannut tunngatillugu aalisartut sillimmasiisarfimminnut attaveqassasut innersuussutigaat. Nukissiorfiillu sillimmasiisarfiata aalisartullu sillimmasiisarfiat oqaloqatigiinnerminni kikkut taarsiissussaatitaassanersut isumaqatigiissutigissagaat Sune Togaardip oqaatigaa. Uummannami aalisartut KNAPP-mi ilaasortat 113-iupput. Umiatsiaararsorlutillu aalisartut katillugit 300 missaanniittut KNAPP-mi siulittaasup oqaatigaa. Grønlandsbankenip mianersoqqussutaa ingerlateqqissavarput. Tassami SMS-it uukapaatitsiniutit Grønlandsbankimiit nassiussatut allanneqarsimasut nassiunneqaqattaartut aningaaseriviup nalunaarutigaa. 1000 dollarsinik eqquisimasutut nalunaarutiginninnerit SMS-ini nassiunneqartuni allaaserineqarpoq. SMS-illi ammarneqannginnissaat Grønlandsbankenip innersuussutigaa, allagarlu peerneqassasoq kaammattuutigalugu. Irakimi innuttaasut Naalakkersuisunut sumi tamani akerliupput toqutaasullu amerliartorlutik. Bagdadimi aneqqusinnginneq atuukkaluartoq innuttaasut amerlaqisut illoqarfimmi sisamanngornermi ingerlaaqatigiipput. احنا مو دواعش، احنا ناس مسالمين جايين نطالب بأبسط الحقوق. Suliffissaaleqinerujussuaq iliuuseqarfigeqquaat pissaanermillu atornerluisoqartarnera Naalakkersuisullu peqquserluttarnerat akerliussutsimik takutitsinernut pissutaavoq. Inuit ikinnerpaamik 46 sapaatip akunnera unna toqutaasimasut Reuters allappoq. Amnesty International naapertorlugu sillimaniarnermut sakkutuut ingasaassisumik pissaaneq atorlugu akiuiniarput unitsinneqarnissaallu noqqaassutigaat. Akerliussutsimillu takutitsisoqarnerani toqutaasut amerlaqisut pillugit Naalakkersuisut misissuititsisariaqartut Amnesty Internationalimiit naliliipput. We propose a new deal for Northern Ireland that will boost economic growth and competitiveness and set in train new infrastructure. Tuluit Nunaata EU-mut ilaasortaajunnaarnissaanut atatillugu oktobarip ulluisa 19-ianni isumaqatigiissusiortoqarsimanngippat ilaasortaajunnaarnissap kinguartinneqarnissaa Tuluit Naalakkersuisuisa kissaatiginiarpaat. Allagaatit Tuluit Naalakkersuisuisa Skotlandimi eqqartuussisoqarfiit ilaannut tunniussimasaat tamanna takutikkaa, nutaarsiassaqartitsivik BBC taama allappoq. Tuluit EU-mi oktobarip ulluisa 31-anni ilaasortaajunnaarnissaa tuluit ministeriunerata Boris Johnsonip maannamut attassimagaluarpaa. EU-mik isumaqatigiissusiorsimagaanni isumaqatigiissusioqqaaraniluunniit. Inatsilli nutaaq tuluit Inatsisartuini akuersissutigineqareerpoq. Tuluit Nunaata EU-mi ilaasortaajunnaarnissaa pillugu Boris Johnson oktobarip ulluisa 19-ianni isumaqatigiissusiorsinnaanngippat ilaasortaajunnaarnissap kinguartinneqarnissaanut Boris Johnson pisussaaffilerneqarpoq. EU-mik isumaqatigiissutissatut siunnersuut Boris Johnsonip EU-mut pingasunngormat tunniuppaa. Tasiilami imerniartarfiit marluk, tassa Arctic Wonderland Diskotekip aamma Krogstuep ammasarnerisa ataasinngornermi tallimanngornermut unnuap qeqqanut killilerneqarnissaanni Kommuneqarfik Sermersuumit aalajangerneq akerlilerlugu innuttaasut atsiornernik katersuilerput. Tasiilami imerniartarfiit tallimanngornermi arfininngornermilu unnuap qeqqata kingorna ammatinneqartassannginneri innuttaasut ilaasa aalassaatigaat atsiornernillu katersuilerlutik. Tamaani innuttaasut amerlapput malunnarpoq tupaattatti, tasuua alivilartuusuut tamaqqissaata, kajiminnanngeqaaq, tusarnaaq. Imerniartarfiutillip sassaalliinissamut akuersissummik qinnuteqaataa qaammat kingulleq aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap aalajangiiffigaat. Aallaaviuvoq ukiut kingullerminngaanniit aallartinnikuugami nakkutilliisoqarnerat kingorna ukioq ataasikkaarlugu taanna akuerineqartarnissaa. Taamaattumik aamma massakkut ukioq ataaseq qaangiutilermat aamma massakkut sammeqqipparput. Taava tassani innersuussutigineqartoq aallaavigalugu uani aalajangerpugut tassa politiit taakkua nalunaarusiaat aamma malillugu. Kisianni soorlu ippassaq oqaluttuarigipput pissutsit imigassallersinnaanermut akuersissutip arsaarinnissutigineqarallarneranut sanilliullugu pitsanngortinneqarsimanngitsutut inerniliisoqarsinnaanngitsoq eqqartuussiserisoq Kommuneqarfik Sermersuup suliamik misissuititaa naliliivoq. Imerniartarfiutillip Mike Nikolajsenip taama pineqarnini immikkoortitsinertut nalilerpaa. Borgmesterili ataatsimiititaliami suliamik isumaginnittuusumi aamma siulittaasuusoq taamaaliunnginnerarpoq. Uani aamma oqaatigisinnaavara, imaanngitsoq Tasiilaammat taava Tasiilami taamatut immikkoortitsisugut, oqarsinnaavunga aallaaveqarpoq piginnittumiit piginnittumut taamatut maleruagassanik naammassinnissinnaaneq. Uani immikkoortitserisoqanngilaq. Imigassamik sassaalliisarnissap unnuap qeqqanut killilerneqarnera Demokraatit isumaqataaffiginngilaat. Vi har foreslået, eller vi har sagt, at vi vil ikke gå med til at forkorte åbningstiderne. Imerniartarfimmi qitigiartarfimmilu ammasarfinnik sivikillisaanissamut ilaaniarata assigiinngisitsoqassanngimmat inassuteqaammilu taamaaliornissamut tunngavissaqanngimmat. For de her ting i indstillingen. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap suliaq ulluni qaninnerni nalilersuerfigeqqikkusuppaa. Soorunami taakkua unnuap qeqqanut taanna matusisarneq malugisinnaavarput innuttaasuninngaanniit aammalu piginnittuminngaanniit taanna naapertuutut isigineqanngitsoq. Taava soorunami aamma innuttaasut peqatigalugu Tasiilami oqaloqatigiit GU-arneratigut taanna aaqqiissuteqarusuttarpugut, taamaattumik aamma takusinnaavarput una nalilersoqqittariaqaripput. Qanoruumi ilanngutassiami ippassaq oqaatigaarput innersuussut kommunalbestyrelsimi marlunngorpat oktoberip arfineq-pingajuanni sammineqassasoq, kisianni tamanna eqqunngilaq. Suliat taama ittut ataatsimiititaliamit inaarutaasumik aalajangiiffigineqartarput. Kukkusumik paasissutissiisimanerput utoqqatsissutigaarput. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.